Tapukama parminguota diarianon, marete mahita sian buku ede nomor 550 sia mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang go halak partigori manguludo binahen ni parsihohotna marha porseaw. Ala yang go dihalak parjahat, dangadong asonangan. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan di batajala amanami, sayurupi mahami asa unang maddelehami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubahek kami silehon-lehonmu nadinggani, ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos niroha hami tuarta nadi hasianganon, lehot dihami hapor seaon,
asa dohot hami parjabar di siteanon niaka na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku de nomor 457 ayat sada dohot ayat 2. Debata di parmingguata sadarion sian patik patoluhon dohot lapatan patik patoluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ai hona uhumna dosogot akka namarsineang di goarna dia do lapatan ni odo ikko dihabiari rohatta debata jala ikkon holong rohatta di ibana asa unak kita olo mamurai manang manolon-nolon, manang maruja-rujaran narwa, manang mangasi marhite-hite koarni debata. Ai dinatar sosak dohot ditangiang, dohot dipuji-pujian do si dohonon koar ni debata. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Maredehita sian buku de nomor 222 ayat sada dohot ayat 2. Amen.
Tatopoti mado satta diadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namara siroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manakpigahali hami rotu julong, uhilalahami rikotdo asini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen nahu pasirep hami diri nami sadariod di julong. Jalahu parhatopot hami, tung najut-jut do hami manipil sianak kadalammu nabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian julong alanido sa nami i. Aidang di halomohor roham hamatean niak kapardosa. Alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangul. Sesama saluhut hage duhon nami, dohot pangalaw siyon nami marhite-hite pangulo nami nasa saday anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panidangiyo dohot haguko nitod di porbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, igor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod ti guarmu nabadiay. Amen. Baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamutuahu, asa mangulu tod dimuna ninna Tuhan Jehova. Tuksura rarado samuna songonabit bungadapdap, potardo bahenokku songonita. Nakperara songonabit hasuba, gabe songon hapas domusek. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita sian buku de nomor 410 sada ayat sada dohot ayat 2. Tatangihon mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion, nadienet sian panurirang Habakuk biddu 2 dimulai sian ayat sada sahat rodi ayat 5 tajahama marsikat sore. Habakuk
Pidu 2 ayat 1. Di atas panatapakku doa hujongjong, jala tidang ahu tu partano batuan, jala manatap-natap ahu marnida manangaha si dohonon na duahu, jala manangaha alusna taringot tu alu-aluku. Ay taringot tutik kisogot dope pangukaponi, jala hapogan mareahi uju, jala dang margabus. Tuksura pe lumeba, say paimai mamai, ay say narodo sogot dang tagamon tartadi. Tongon tahe pangose-ose do yang guanggur, jukat do bawai, dibahedang marparadianan, diparuak do butuhana songon parbekuan, jala songon hamatead do ibana, naso olo mahap, dipapungu-pungu tu ibana saluhut akka bangso, jala dipaluhut tu ibana sude akka marga. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Marede kita sian buku de nomor 714 ayat 1 dohot ayat 2. Hatidakon maha porsiao tai, songon nahi natidakon ni dong atas saha porsiao bisa dok portibio, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama parkubunaso hatulusan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya todi korbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata na tumaon na Bernin, di panghuman di Silatus, na matetal pajal do ibana di hau pinorsilang, na tuwa-tuwa no ato rudung di tano, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaek tu surko, laundul di siamun di debata Jahoba, amanai parkubon na sohatulusanin, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adosa da kuria na badia, kuria hatopan na la Kristen akka na badia, dohot di hasesaan di dosa, dohot di hatai na mado, mulak mangulu do sogot daging ni halat na umate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Tabegema
ede puji-pujian sian kor ama jetu.
Salam. Parhalado HKBP Serpong, Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan, ibagas joro dohot na patupahon parmingguan, ibagasta ganuk marsada-sada. Lao suhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni huria namarulang tahun, ari hatu tubuh dohot namarulang tahun parsaripeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting 14 Juni 2026. Sada, goar dohot topik minggu. Sadarion minggu 14 Juni 2026, masuk mahita tu minggu padua hundung Trinitatis. Topik ni minggu sadarion ima dipitori ala haporseaon. 2. Dakdanak na tubuh. Di hari Senin tanggal 10 Mei 2026 di basa-basa hotu-hato dosa dakdanak boru tu keluarga Gotland Hamonangan Sagala Inang Ernita Simbolon nomor register 1060 Wik Jordan di pasdo dakdanaki dang nang natorasna. Tolu, tikting parbagason. Tikting parjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason, ima, Romario Artanaro Situmorang. Ruas ni HKBP urat resort Palipe. Ianakon ni Amang Tupal Simamora, Inang Sediana Nadeak. Dohot Putri Damayanti Tarigan. Ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Boru ni Amang Bapak Andi Syaputra Tarigan Inang Sumarni nomor register 1350 sia Wik Parserahan. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 10 Juni 2026 di gereja HKBP Urat Resort Palipi pukul 10.00 WIB. 4. Ruas Nataba. Mamuka saderion minggu 14 Juni 2026 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong. Keluarga Roy Ramses Panogam Pardede Inang Jeti Herawati Pardosi dohot 2 halak yanakon. Nomor register 1328 Wik Jerusalem. Hidasian GKI atau Glacier Piriosi klasis monokuari. Nunga di patadaho di pukul 8.00 WIB. Keluarga Naibaru di Huriata HKBP Serpong. Keluarga John Peter Sitanggang, Inang Karina Angelika Sitepu. Nomor register 1380 sia Wik Judea. Di Patadahon di Parmingguan pukul 15.30 WIB. Nomor 6, calon guru sekolah minggu. Mamuka minggu sadarion minggu 14 Juni 2026 Patadahonon di Huriata ma calon guru sekolah minggu di HKBP Serpong. Putri Anna Marbun nomor register 37 Wik Bethlehem. Saya di patulus tuhatama sakap dohot pakobasioni nasida gabe calon guru sekolah minggu di HKBP Serpong. Itu calon pendamping remaja. Mamuka minggu sadarion minggu 14 Juni 2026 Patadahonon ni huriatama calon pendamping bajar-bajar manang PDR di HKBP Serpong. Bertauli nomor register 1367 Wik Betani. Saya dipatulus tuhatama sakap dohot pakobesen nasida gabe calon pendamping bajar-bajar di HKBP Serpong. Walu Patadahon calon sintua HKBP Serpong tahun 2026. Sadarion minggu 14 Juni 2026 diganuk parmingguan pukul 6.00 pukul 8 00 pukul 10 sada 00 pukul 10.50 dohot pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do
patadahon 10 halak calon sintua HKBP Serpong. Aka calon sintua madohoti learning manang parsiajaran mamukasian hari Selasa 23 Juni 2026 pukul 10.30 sahatu pukul 20.00 WIB. Tatangyakon ma nasida rap dohot keluarga asa margogo jala diramut itu hatta madohoti learning dohot parsiajaran ni calon sintua. Sia persembahan puji-pujian perguruan Markus di Bagasan Minggu Sadarion 14 Juni 2026 di kebaktian pagi pukul 8 WIB rodo tamuni huriata sian yayasan perguruan Markus Tangerang patu begehon sada ede puji-pujian di Tuhatta nomor 10 rangkaian jadwal dohot ulaun Parguru Malua di tahun ajaran 2025 satu tahun 2026 sada di hari Sabtu Minggu 10 Juni 2026 pukul 14.00 1.10 WIB dipatu pada ujian lisan maringanan di ruang Azaria Dohot Esther HKBP Serpong. 2. Di hari Sabtu tanggal 20 Juni 2026 pukul 10.30 WIB dipatu pada gladi resik Dohot ibadah pemberangkatan manang paborhaton ni ianakon ni huriata nalau maka tidakon haporsiaonna maringanan di ruang ibadah umum HKBP Serpong nani dohoti peserta sidi rap dohot natorasna. Tulu di hari Minggu 21 Juni 2026 di parmingguan pukul 00.00 WIB di patupa huriata do maka tidak kon haporsiaon ianakon ni huriata. 10 sada Bajar seksi remaja Bible Camp kategorial remaja naing di patupa di hari Jumat 1 hari Minggu tolu 15 Juli 2026 maringanan di Villa Mutiara Megamendung Bogor dohot peserta diperkirakan 220 halak membantu kebutuhan danana di hari koton tu kegiatan Bible Kemi panitia bajar remaja di Patupado di hari Minggu sadarion 14 Juni 2026 marhiteon ma kupangido hamid matangiang dohot partisipasi ni akaruas ni huria di kegiatan Bible Camp remaja asaboy mardalan dohot denggan tau gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni huriata. 12 Pakobasion pertangyangan week patupaon ni huriata do pertangyangan week masuk pukul 20.00 WIB sada di hari Rabu tanggal 10 Juni 2026 week Bethlehem tuan rumah keluarga Hezekiel Gulo Inang Chandra Opusunggu. 2. Keluarga Ibrahim Mualak Nahinan Inang Nober di tanggal 10 Juni 2026 Wik Ebenezer 5 keluarga sada keluarga Hezekiel Gulo Inang Chandra Opusunggu. 2. Keluarga Ibrahim Muak almarhum Inang Nober Opusunggu. 3. Keluarga Sanjaya Remember Sihombing Inang Amelia Sinuhaji. 4. Keluarga Rido Herdianto Simamora Inang Kentrina Silaban. 5. Keluarga Rizky Alfredo Siahan Inang Irma Suryani Sirait. 3. Di hari tanggal 17 Juni 2026 di Wik Philadelphia 4 keluarga sada keluarga Firman Siahaan Inang Theodora Boru Aritonang. 2 keluarga Effendi Simamora Inang Dewi Nenggolan. 3 keluarga Pariaman Raja Guguk Inang Ika Lumista Sianturi Nahinan. 4 keluarga El Tumban Tobing almarhum Inang Sintua Parohon Sinaga. Napalimahon di Wik Philadelphia di keluarga Nyonya
Rosulda M. Silain Boru Siagian. Di hari Kamis tanggal 10 Juni 2026 di Wik Jordan, tuan rumah keluarga Hengki Sipahutar Inang Mekdi Butar-Butar, 2 keluarga pendeta Halomoan Purba almarhum Inang Mary Lauren Katarina Silitonga, 3 keluarga Benny Parianto Simbolon Inang Irma Ernalia Raja Gugup, 7 Wik Nazaret keluarga Espikal Siahaan Inang Susi Rus Mani Borusitorus sekaligus Mangapuli. 8 Wik Sion tuan rumah keluarga Tupak Situmorang Inang Berliana Sitorus, 2 keluarga Anugrah Cakra Andi Anto Situmorang Inang Friska Mariana Panjaitan, 3 keluarga Alexander Dewi Agung Situmorang Inang Selisia Putri Omega Tampu Bolon, 10 Parheheon Serena HKBP Seresot Serpong. Mardomu tu Parheheon Serena HKBP Seresot Serpong di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 di Patu Pado perlombaan dakdanak sekolah minggu di bagasan tema Bangkit dan Tangguh, mengasah karakter Kristus melalui kompetisi Yosua Sada ayat sia. Dohot subtema menjadi anak sekolah minggu yang jujur, sportif, dan pantang menyerah. Ragam ni perlombani ima gerak dan lagu, martumba, cerdas cermat, dohot, menyusun puzzle. Pulau non di Patu Padi HKBP Serpong. Saplopat, PA atau PHD Naposo Bulung HKBP Serpong. Di hari Minggu tanggal 20 Juni 2026 pukul 10 siawib, Naposo Bulung HKBP Serpong naik Patu Pahon PA atau PHD tema Kemenanganku Cinta. Kemenanganku cintai. Roma 12 ayat 14 1-20 sada. Di Patupa di ruang sermon HKBP Serpong. Jamita naing dihobasi pendeta Rahmat Simanungkalit alani i sosoi hami ma akka Naposo Bulung ni huriata asareta lau madohoti PA manang PHD Naposo Bulungi. 15 Parhusoran partikian ni parmingguan umum. Mardomu tu ulaun makatidakon haporsiaon ianak kota di Huriata di hari Minggu 21 Juni 2026 adong parhusoran partikian di parminggota. Sada parmingguan pukul 06.00 dohot 08.00 wib di pasada gabetu pukul 06.30 berbahasa Indonesia. 2 parmingguan pukul 10 sada 00 marhusor tu pukul 0 sia 00 wib bahasa Batak. Parmingguan sekolah minggu marhusor tu pukul 06.30 wib. Parmingguan bazar-bazar marhusor tu pukul 0 sia 00 wib. Parmingguan pukul 15.30 dohot 10.00 dang adong parhusoran mardalan songon nasoma. Songonima suarani tikting sadadion, pakobasion, parhepengon, warta pembangunan, nadumasip, tajahama di warta jemaat dohot warta keuangan, nau disagihon dengan grup WA Wik. Saunari masuk mahita tu acara patadahon calon sintua HKBP Serpong. Pinangi domatu sekretaris Huria lau majo calon sintua dohot keluarga lau patadahon diri melihat. Manginang onang tabege nakin di tikting sonari saat maita tu acara patadahon calon situa di Huriata ujowami ma perjolo amang calon situa better pasaribu dot inang amang calon situa Victor liat dolok saribu dot inang amang calon situa Damres Utabalian dot inang calon situa Ropalina Siahaan dot amang inang calon sintua Hotlina Wati Siahaan dot amang calon sintua Hendrik Halomuan Sihaloho dot inang
amang calon sintua Benny Bastian Sibuya dot inang, amang calon sintua Frobel Pangaribuan dot inang calon sintua Nani Irwanti Papan, amang calon sintua WL Parulian Pasaribu. Horas madihita saluhutna oliate ma dipatikiam na dilewat tu hami dina patadaw diri hami songon calon situa di huriat tahun hami Peter Pasaribu Partihuta Iren Borusi Tanggang di basa pasahon debata di kami dua dana keluarga nami jongjok kami di songon calon situa sian Desda. Horas sama nginang nang songoni anak nami na poso bulung. Tadaw kami madiri nami bola kami keluarga Victor Liat Dolok Saribu Inang Pernijabu Sudina Bor Marbun tolong madat danak di bahasa-bahasa on Tuhan kami dua bawa sada baburu bola kami perwakilan calon situa Wik Manager Moliate. Horas madihita taluhutna yamu amang dot inang suang songoni na pasobulong son jongjok kami na lau patadahod diri nami ya hami na marguar dam restabelian nanta boru pajaitan na marguar Berliana Megawati pajaitan di basa-basa utwat tado di hami tolu dak danak sada may dak danak bulu dua may dak danak bawah. Ya kami tinggal di Jalan Wates nomor 70. Ya kami sian Wik Ebenezer mau lihat mah kita. Shalom, horas madihamu amang dohot inang suang songoni di angginami na poso bulung. Ison rodo hami ne patadohon diri au margoar hot linawati borusiahaan nama ngalap au guru putra tampu bolon. Di basa-bason Tuhan do di hami tolu dak danak dua boru sada bawa. Hami tinggal di Kampung Baru Pakulonan. Hami sian Wik Ebenezer Maulate Horas. Shalom, horas amanginang. Roh hami patadaw diri nami ya ahu margoar roh palina borusiahan nanialap ni amatta apner hot marujahan si majunta. Di basa-basa hot Tuhan do di hami tolu dak danak dua mabawa sada borua. Kami tinggal di Kampung Baru Pakulonan di Masian Wik Ebenezer Mauliate. Shalom, horas samanginang. Ison kami nempel pandaun diri nami Auma Hendrik Haloman Sialoho dot inang Parnijabu Pregut Marbun. Kami sian perwakilan calon sintua Wik Yerusalem di lean bahasa-bahasa nituani tolu dak dana dua bawa sada buru. Kami tinggal di Regensi Melati Mas 2. Horas molete. Salam horas madihita salutna. Fakta daun kami ma diri nami au margoar Benny Bastian Sibuya inat pasodipada ima rimta buru sidalahi di bahasa-bahasa tua ma tu kami tolu dak dana sada buru dua bawa. Kami calon sintua Sianwi Jordan Mauliate Horas. Horas samanginang, kami keluarga Probel Pangaribuan calon sintua Sianwi Kanan. Ya inata Pernijabu Buru Tapunan dak dana di hami opat amanginang. Tony berkenalkan nami Mauliate. Shalom, upatan daun hami madiri nami ya au namar goar Nani Irwanti Boru Pakpahan nama ngalap amang sintua Lodewik tumpal hasudungan siahaan nahinan ye di basan-basan tuan matu hami sadedak danak boru namar goar Rut Rumondang Andriani Boru siahaan ya hami calon sintua sian Wik Kanaan Mauliate. Shalom, horas samanginang.
Ya kami keluarga Wel Parulian Pasaribu, Inata Pardijabu, Nurita Buru Situpul Nahinan, saya nama Buru di Hami, ya kami tinggal di Kampung Dadap, Raubuntu, calon situa perwakilan Sian Weksion, tahun 5 partina dan siap kami amanginang dot akan apu subulung putima. Sonari pinasatma tiki tu amang calon situ mewakili sudah calon situa. Oras madihita saluhutna sama situtu hita madok moliate tutu hatta patinggan basai isiala asidohot kolong nirohana do boy hita marpungu di bagas roon lima di parmingguon harian itikyon tarlumobi ma na boy hami jongjong amanginang ima na binajolomu hami gabi calon sintua yan wik nami be apalagi kyon molosian hadirion dohot parbinotoan nami amanginang dang tamahami jongjong di sono son alai alani aradiun ni roha naolo di topa tuhani do upai boy hami jongjong di son alani i mangido kami di tangyang mua manginang asa di tabay tuhatta akan narik koti di kami dilihat di kami hagugoon jalaboy kami marsikohot dinalaw mangihuton learning talon situa di huriat taon tungonima hata partinadan siak kami apala di tiyon mauliate oras Mula ma amanginang. Tapasahat ma peleata sada adohot sadabe uhut mahita marede sian bukuede nomor 500 sada. Soy di todo
Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Oras madihita saluhutna. Dia mamanami dohot inanami nang disudehamu iya nakon nami na posobulung. Hatani debata nagabe ojahatta di bagasan tikion. Imana tarsurat sian Galatia bidu 2 mamuka mai sian ayat 15 saat roh di ayat 20 sada tapayut-yut ma di bagasan roh hatta songonodo hatani debata. Halak jahudihia dohami dada pardosa sian akaparbegi. Ale odo hubotohami sian haporsion di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapitoron jolma dada sian ulon pati dibaheni nang hami gabe porsia di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian haporsion di Kristusi dada sian ulon pati aidang dapotan hapitoran nasa namar daging anggo sian ulon pati ale molo pardosa tardapot nang hami nanang pitor maritihite Kristus daga besita bedosa do Kristus disi dauma anggoi ai hupa jongjong do diriku pangalausi molo hupauli muse naung ulohai ai nunga mate au dipatiki hinorho ni patiki asa mangolu au di debata rapon Kristusi do au tarsilang dada au bena mangolui nuai Kristus do mangolu di bagasan au ia mangolu piau nuai di bagasan daging mangolu marhite-hite haporsiaon di anak ni debata na makaholong yau jalan na mangalar dirina umokopau dang hubulokon asini rohani debata ayat out adong hatigoran marhite sian patiki magopoma hamamate ni Kristusi ido yang gosahat ni turpuki dia mamanami do tinanami nang disudia kaya nakon nami na posobulung molo makatai hita taringotu halak batak di bagasan tikion na tiamanginang kita sedang melihat sebuah generasi yang luar biasa. Kabereng do halak batak di tikion tersebar do di sude portibion. Godang do siap kita tiamanginang nagabe profesional, pejabat, pengusaha dohot intelektual. Alai sejauh apapun halak batak mangaratto ati amang inang semodern apapun halak batak ati amang inang di zamanna adong do sadahal nasohea ditinggalkon halak batak ima adat sian lahir hita seorang di tonga-tonga ni portibion tarpasu-pasu manang menikah hita sahat tu nama rujung ngolu hita tiamang inang sude siklus di halak batak diikat di bagasan tatanan adat nama say kokoh hati amang inang sahat sinuai ngope hita halak batak hati amang inang tatiok bedo hati amang inang adong akan nasobui talangga adong akapadan di tonga-tonga ni halak batak naso olo dilanggar agia ise pehita hati amang inang sahat tu sinuengon karena kenapa kita merasa molo talanggar adati roh kutukan di hita songon misalna marbadan marga nenggolan ku marga siregar marga panjaitan ku marga manulang sibuya do sinapela ti amang inang itapi do na huboto molo na asing hamu ma anona ti amang inang ala na ido diajari na tua-tuai molo na asing dang huboto be ti amang inang hamu mana manu raton akapadan muna. Karena kenapa kita anggap ketika itu kita langgar dapotan akka ketidakberuntungan hita tiamang inang. Adat melalui sistem dalihan natolu adalah warisan leluhur yang masai indah tiamang inang. Ia mengajarkan kita asa sobah hita tuhula-hulata, asa elek hita tua kaboruta jala asa denggak kita tiamang inang. Dohot dongat kubutta. Kita hidup dalam masyarakat yang kaya akan adat istiadat. Ada adat mengajarkan kita bagaimana penghormatan tuakan tua-tua.
Adat mengajarkan kita bagaimana kebersamaan, gotong royong dan identitas sebagai sebuah komunitas di tonga-tonga ni halak Batak ati amang inang alani i. Adat adalah anugerah Tuhan yang membantu manusia halak Batak untuk hidup teratur dan bermartabat. Alai kaida madipartikiata sunengon. Ketika adat ditempatkan lebih tinggi daripada Injil atau Haporsyota, mulai muncul persoalan. Ada orang yang merasa dirinya lebih baik karena mampu menjalankan tradisi tertentu. Adong muse hita jol mau nati amang inang yang tidak merasa layak atau kurang diterima karena tidak mampu memenuhi adat manang tuntutan adat ti amang inang. Bahkan di zaman modern sinuengon 3 hari ati amang ika inang akan na viral di tonga-tonga di media sosial. Ternyata adat Batak yang dibentuk dengan begitu indahnya, dengan sistem dalihan na tuluy ati amang inang, seringkali bergeser sian akka fungsina. Dari yang semula adat dipakai untuk mempererat persaudaraan, kini tidak jarang berubah menjadi sebuah beban, menjadi sebuah ketakutan, bahkan menjadi sebuah ajang pembuktian diri. Bahkan nanti amang inang, adat Batak Jojo Taddo akan na viral saunyangon nanti amang inang, menghilangkan kasih antara anggota keluarga. Kita sering mendengar istilah lebih baik utang keliling pinggang daripada malu hita di halaman adat. Atau ada sebuah ketakutan laten di antara kita, hati kita amang inang, molo talakai adat sinuengon, molo salah diaka paradaton, anon akka iana kota, akka pahoputa dot akka poparata, dang tarpasu-pasu, dang gabe ati amang inang. Itu ada, atau dikatakan kita akan kena sial ketika kita melangkahi atau ada adat yang tidak kita lakukan. Bahkan adat Batak sinuengon ati amang inang, Jojo Taddo seringkali menjadi cucuran air mata. Karena kenapa? Orang tua tidak bisa untuk memberikan ulos kepada anaknya yang selama ini dididiknya dengan baik. Karena kenapa? Holan alani status-status dalam masyarakat. Belum lagi amang inang, ketegangan antara adat dan iman Kristen pun sering membuat kita menghadapi ancaman terbesar. Ahama ancaman terbesar di tonga-tonga di Parmeluata Siganupari, rasa loja secara rohani. Karena kenapa? Akibat kita selalu berusaha untuk menyelamatkan diri kita sendiri, atau yang sering disebut self justification. Loja kita dalam artian kita merasa bahwa seluruh hidup kita, keselamatan kita, bahkan kasih Allah kepada kita ditentukan oleh seberapa sempurna kita melakukan segala aturan agama, oleh seberapa sempurna kita melakukan tatanan adat tersebut. Kita hidup dalam dunia yang menganut prinsip kita baru diterima kalau kita berprestasi. Kamu baru dihargai kalau kamu berbuat baik. Celakanya amang inang, tanpa kita sadari nunga taboan mentalitas nasi songono nati amang inang tu bagasan parsaurata dohot debata Jojo Taddo hita makilala ati amang inang molo sinuengon molo sadario nau ringgas lau martangiang lau ringgas au lau marhobas jaladanghu ulahot dosai, pasti Tuhan akan sayang dan mau menerima saya. Alai molo madabu au di bagasan dosa, Tuhan pasti akan mengutuk dan membuang saya. Itu seringkali adong di Parmeluata Siganupari. Kondisi nasional songoni mati amang inang yang mendefinisikan esensi hidup kita ini di bawah bayang-bayang hukum Taurat, manang tradisi, manang legalisme ati amang inang. Sebuah cara hidup yang melelahkan, di mana kita menjadi hakim
bagi diri kita sendiri dan menjadi hakim bagi orang lain. Ketegangan inilah yang sebenarnya mirip dengan apa yang ditegur oleh Rasul Paulus di bagasan Turpukta Sadarion. Hati hayat yang manginang adong mak kelompok legalis manang Judais na memaksahon aturan-aturan budaya dan tradisi-tradisi ritual agama Yahudi kuno songon penentu di haluaon keselamatan. Mereka menganggap jika tidak melakukan adat manangdang mangulahon hukum agama tersebut, mereka tidak sah, mereka tidak benar di hadapan Allah maupun di tonga-tongan di parsauran. Alaniaha adong aka pangajari nama dok molo holan makapur si Yesus do dan cukupi ikut diulah kabudo hukum Taurat dengan sempurna asa toktong hamu diselamatkan melua. Alani di bagasan keadaan seperti ini amanginang kita perlu mendengar kembali suara Rasul Paulus dalam Galatia 2 ayat 15 sampai 21 di bagasan Tikion. Manusia dibenarkan bukan karena melakukan hukum Taurat sabing manang holan mangulahon hukum adat tradisi, melainkan apa? Dipitori dohita Allah haporsyaon tutuhata Yesus Kristus. Jadi adat songonakin ati amanginang holan nam mabaik kita saur dongata setiap harinya. Alai dang adati dan hukumia tiamang inang yang menentukan bahwa kita diselamatkan atau tidak diselamatkan. Melalui perikop ini kita diingatkan kembali bahwa keselamatan tidak diperoleh alani haburjota haluaoni dada diperoleh holan alani aka perbuatan kita alai ala haporsyota. Ido didok ayat 15 saat roh di ayat 10. Paulus menegaskan tidak seorang pun yang dibenarkan oleh karena melakukan hukum Taurat, tetapi hanya oleh karena iman dalam Kristus Yesus. Alani orang Yahudi di zaman isi Paulus memang masai argado di nasida hukum Taurat, masai tibodo di nasida aka adat tradisi iya tiamang inang alaniaha songon identitas ni nasida doi alai. Paulus menyadari bahwa sebaik apapun seseorang menjalankan hukum, menjalankan adat itu, ia tetap tidak mampu dan tolak ni ibana untuk menyelamatkan dirinya sendiri dari dosa. Dan tolak ni ibana, dan tolak ni adat. Lau paluah kita jolma pardosaon ati amang inang. Karena kenapa? Adat itu dapat membentuk karakter memang. Dan adat itu bisa menjaga keteraturan hidup. Tetapi adat sekali lagi tidak dapat menyelamatkan manusia. Tidak ada adat, budaya, atau tradisi apapun yang mampu menghapus dosa manusia. Karena kenapa? Keselamatan adalah anugerah yang diterima melalui iman kepada Yesus Kristus. Karena itu amang inang nang dihamu sudia kaya nakonami naposo bulung. Dasar hubungan kita dengan Allah bukanlah keberhasilan menjalankan adat, manang aturan-aturan tertentu. Dada alani sinamot, dada alani jabbar rati amang inang. Boy hita madapot manang mendapatkan keselamatan. Alanima dia mau menami do tinanami ulang unang alani sinamot gabedang sauta ka iya nakota marhasohota. Unang alani jabbar ati amang inang masih janggolaan akaina ati amang inang ya ka pesta. Unang alani jabbar ala nasodi disuarahon guarnai ati amang inang gabedang didohoti be aka parpunguan karena bukan itu yang bisa menyelamatkan kita tiamang inang. Alai asini rohani debatado. Rasul Paulus membongkar pemikiran itu dengan sebuah kebenaran yang radikal dan memerdekakan. Kita dibenarkan
dipitori hita holan ala asini rohani debata holan ala ni haporsyota, bukan karena hukum adat, bukan karena hukum Taurat tatiamang inang. Dibenarkan berarti dinyatakan tidak bersalah, diterima dan dikasihi sepenuhnya oleh Allah Sang Hakim Agung. Dibenarkan oleh iman, justification by faith tatiamang inang. Ternyata ini bukan sekedar doktrin teologi yang berdebu di buku-buku sejarah. Ini adalah jawaban konkret untuk jiwa-jiwa kita yang saat ini. Loja secara rohani, nang secara adat atiamang inang. Artinya apa? Artinya sangat radikal. Ternyata status kita amang inang sebagai anak Allah yang dikasihi, diampuni dan diselamatkan tidak ditentukan oleh performa kita atau adat kita, melainkan keselamatan dan pembenaran kita adalah 100% anugerah kasih karunia Allah melalui darah Yesus di atas kayu salib. Alanima dia muamanami na inaolongan di bagasan bori Tuhan Yesus Kristus. Kesadaran inilah nama baik, nama bahen adat Batak ta tiamang inang tidak boleh lagi menjadi standar kebenaran, melainkan adat itulah yang harus diterangi, adat itulah yang harus diuji oleh iman kepercayaan Kristen. Itulah yang dikatakan dalam ayat 17 sampai 18. Paulus tidak menolak hukum Taurat sebagai sesuatu yang jahat. Yang ia tolak adalah menjadikan hukum, menjadikan adat budaya sebagai dasar pembenaran keselamatan. Demikian juga kita gereja amang inang. Kita tidak boleh menolak adat Batak. Alani salado molo adok kita nama nutung ulo satiamang inang. Salado hita molo menolak tetapi disangka puna magigi ita dohot adat Batakia tiamang inang. Salah dohita alana Kristen dohita laos maradat dohita tiamang inang di tonga-tonga ni parmoluata. Karena kenapa? Adat mengandung banyak nilai yang baik, namun inilah yang menjadi ukuran yang tertinggi. Apa ukuran yang tertingginya Mang Inang? Apakah adat itu, hukum Taurat itu selaras dengan kasih, keadilan, dan kebenaran Kristus yang perlu terus kita pelihara? Unang alaniaka status satiamang inang gabeta pamago akaholong keadilan dohot kebenaran. Tetapi amang inang, jika ada unsur adat yang menimbulkan kesombongan, diskriminasi, beban ekonomi yang berat, atau memecah hubungan antar sesama dan antar keluarga, maka turpukta di bagasan tikyon alanii di jauh hatani debatado di jauh do haporsyota dua tiamang inang lau mengkoreksi, lau mengevaluasi songo dia do haporsyota maradopon aka hukum tradisi dohot aka adat na adong di parmeluata siganupari. Seperti yang dikatakan oleh teolog Richard Niebuhr dalam bukunya Christ and Culture, Kristus tidak datang untuk sekedar menghancurkan budaya, tetapi untuk memperbaharui dan mentransformasikannya dalam kehidupan sehari-hari. Bukankah itu yang dilakukan oleh Nomensen? Ditikiro ibana tutano Batak dipakai nasidado adat Batak lau menjelaskan isedo de Batak dipakai nasidado adat Batak diterangi nasidado tiamang inang adat Bataki marhite hatani de Batak. Untuk itu mari kita mentransformasi adat-adat nangadong di tonga-tonga ni parmeluata usa asa unang gabe parbadaan pemecah keluarga tiamang inang. Karena kenapa? Adat yang baik itu diperkaya oleh Injil. Adat yang baik itu diperkaya oleh iman. Sementara adat yang bertentangan dengan kehendak
karena itu Amang Inang, saat kita menghadiri pesta adat, mangaleon ulos, manang patupahon aka penghormatan dalam dalihan natolu, ingatlah, kita tidak lagi melakukannya dengan rasa takut atau demi mencari keselamatan, tetapi kita melakukannya sebagai ungkapan syukur hasanga pontu debata, memelihara budaya yang indah yang Tuhan titipkan bagi bangsa Batak untuk menyatakan kasih kepada keluarga. Ingat Amang Inang, adat, hukum, tradisi Batak kita itu adalah pelayan iman kita, bukan tuan atas iman kita. Itu yang harus kita pahami Amang Inang. Ketika posisi ini diletakkan dengan benar, yakinlah Amang Inang, kita dituntun pada kebenaran radikal ini, bahwa orang yang dibenarkan tidak lagi hidup hanya untuk aturan dan adatnya, melainkan hidup bagi Kristus. Songona di surat to di ayat 10 sia, satro di ayat 20 sedai. Orang yang benar, orang yang dibenarkan hidup bagi Kristus. Puncak pengakuan di Paulus tersurat mai di ayat 20. Nama dok aku telah disalibkan dengan Kristus. Namun aku hidup, tetapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku. Ido songon korni ama jetun nakinati Amang Inang madok ala nunga Kristus na mangulu di bagasakku, ala nunga Kristus na mangulu di parngoluaku, di diriku, alani di pasahat ma leon ma Tuhan, hulehon ma Tuhan, ngoluku diriku, gogoku dot nang pikiraku, lao marhobas diado pami. Itulah yang menjadi kekuatan kita, karena kita bukan hidup untuk diri kita saja, kita sudah dibenarkan. Tapasahat mata talian ma, gogoku pikirata, dua dopani di bata, lao marhobas diado pani. Tuhata dibenarkan oleh iman. Bukan berarti hidup kita sesuka hati Amang Inang, enggak. Sebaliknya orang yang telah menerima kasih karunia Tuhan dipanggil untuk hidup baru. Identitas kita bukan lagi hanya sebagai suku, hanya sebagai marga, hanya sebagai status sosial atau kedudukan adat, tetapi dirita sinuengon sudah menjadi milik Kristus. Alani Amang Inang, kita harus tetap menghargai adat. Tetapi kesetiaan tertinggi kita adalah Tuhan. Kristus yang hidup di dalam kita akan memampukan kita menghormati budaya Batak tanpa mempertuhankan budaya Batak. Menjaga adat Batak tanpa kehilangan Injil dan iman Kristen. Mengasihi sesama tanpa membeda-bedakan latar belakang. Mengutamakan kasih karunia daripada kebanggaan diri. Ilustrasi mudahnya seperti ini Amang Inang. Seorang anak mengenakan pakaian adat yang indah saat menghadiri pesta besar. Pakaian itu menunjukkan identitas dan kebanggaan keluarganya. Alai, pakaian itu bukan yang membuatnya menjadi anak dari keluarganya. Ia menjadi anak karena hubungan darah, hubungan kasih dengan orang tuanya. Demikian pula juga Amang Inang adat Batak kita. Adat itu adalah pakaian identitas budaya kita. Adat itu penting dan berharga. Tetapi yang menjadikan kita anak-anak Allah bukanlah adat atau perbuatan kita, melainkan kasih karunia Allah melalui iman kepada Yesus Kristus. Alanima dihamuaman nami dot inanami nang disude aka ianak konami na poso bulung. Gabe Kristen nasi tong mahita dohot gabe halak Batak namaradat mahita. Songon penutup di Rungata di Bagasan Tikyon. Di tengah kehidupan masyarakat yang menjunjung tinggi adat, firman Tuhan hari ini mengingatkan bahwa keselamatan tidak diperoleh karena adat, karena tradisi, atau perbuatan baik, atau hukum Taurat, melainkan karena iman.
kepada Yesus Kristus. Karena itu Amang Inang, marilah kita menghargai adat sebagai karunia Tuhan, tetapi menempatkan iman atau Injil di atas segala tradisi, adat, dan hukum manusia. Hidup sebagai orang yang telah dibenarkan oleh iman, membiarkan Kristus hidup dan berkarya melalui kehidupan kita. Sebab seperti kata Paulus, aku hidup oleh iman dalam Anak Allah yang telah mengasihi aku dan menyerahkan dirinya untuk aku. Laus hidup hata waka 10 calon situa di bagasan tikion naung dipilit gabe calon situa di tonga-tonga ni Huriatta. Tinggal do pangaradio ni Huriatta ti Amang Inang, tua ka calon 10 calon situa na parjolo sahali dibekali nasida do hatani di bata 5 hali do anon nasida manangihon jamita ti Amang Inang. Ido kan Amang Inang laos denggan ma anon ido parjolo hakabipi serpong mapuhali nasida 5 hali parminggon nasida laos hudul muse nasida dan nahola ditiki di patah daun keluar nasida ditangi hodo alani porsi Amang Inang Amang 10 halak nang dipilih dot keluarga na mendampingi na parjolo sahali takas do hatani di bata nang ditiop hamu ano di 5 padita na majami tahun taringo tutur pukona ti Amang. Jalalos idu ati Amang Inang, melangkahlah dengan keberanian muna Amang Inang di bagasan hagalio dohot hahurangan muna. Amang Inang 10 orang yang telah dipilih melalui weknya masing-masing menjadi calon sintua. Panggilan Amang Inang ini tidak didasarkan pada kekuatan manusia kita. Dada holan ala niaka perbuatan baik muna Amang Inang. Makana dipilih kamu gabe calon situa sian akar ruas na asing. Alai ala haporsyo munado. Yesus Kristus yang terlebih dahulu sudah mengasihi dan memilih orang Amang dan Inang. Alani i jadikanlah asini rohani debata kasih Kristus sebagai bahan bakar pelayanan Amang dan Inang untuk melayani jemaat dengan penuh sukacita dan ketulusan untuk mengikuti pelajaran-pelajaran di bagasan 2 tahun nona ti Amang Inang. Los odo hatamuna, jalalos odo tangyang muna, ditiki mengadopi ke parsiajaran ati Amang Inang. Songon kornia majetun nakin, makuling maho Tuhan, mananginangi ma kami naposong. Tuhan memberikan pelajarannya melalui akapadita anona ti Amang Inang. Alay tangi ho kamu ma do denggan. Jala ulah ho kamu ma nagabe bohal muna. Lau madalani anona ti Amang Inang. Haparala doon di tonga-tonga ni Huriatta. Debatama na margogoy kamu jalahatan ni dibata anon. Anang 5 hali tangi ho muna ti Amang Inang. Laus ido nagabe o jaho muna. Lau madalani ari-ari di calon situ. Debata memilih tamu si anak kawek muna, laus debatado nama masu-masu dipitori dohamu di bagasan haporsion molo pegale godang hahuranga muna dipasikop debata ma hamu salu. Amin. Martangyang mahita. Moliate hupuji pasangap kami maguar muna badiai. Alaboy dope Tuhan di bagasan tikion rap kami mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Lopok komatu bagasan rohanami saboy ulau kami parluan nami sedanupar. Bagasan tikio pe Tuhan upasahat kami tua dopamu nabadiai. Sediakan ruas ni kuriam Tuhan. Atok tong dope Tuhan masih holiaka hahipaso nasiakoi Tuhan. Diaka podomanina sida, diaka rumah sakit, manang dia ka inganan na asing lau mangalului hahipaso na siya koi Tuhan.
pasu-pasu aka para medis, pasu-pasu aka ubat, aka si panganon nang aka si inumon, manang aka keluarga na merawat nasida. Nggiat dapat nasida Tuhan. Kahipason nasiap ko. Ulo na di bagasan, las ni roha hami Tuhan. Diliok ko Tuhan gajang ni umur. Diliok ko Tuhan ulang tahun pernikahan. Moliate dia si do tolong ni roham. Isa luhut na dada ala ni haburjon nami. Ale ala asi do tolong ni roham do Tuhan. Tujulan ni rio Tuhan. Oma Tuhan na padongani hami saluhut na. Asa digajang ni umur na nilehon mo Tuhan. Boy Tuhan huisi hami. Aka ulaon-ulaon na hobar tulomon ni roham. Dia kana naik marpesta pe Tuhan. Nalo pataruhon naka iya nakon na dot boruna Tuhan majalo pasu-pasu parbogaso na siya koy marhite na posom. Pasu-pasu ma Tuhan ditikin ang binuhol ni nasida. Anggiat boy denggan mardalan saluhut na Tuhan. Hobar tulomon ni roham. Jala diihot mai Tuhan. Marhite asi Tuhan. Sude aka ulaon-ulaon adat habatahon nami Tuhan. Di ulaw ni asal marsangap guarmo nabadiay. Jala ditikyo pe Tuhan rap hami mamuji pasangapon guarmo nabadiay. Dosa 10 halak ama nami dot ina nami. Naung dipilih Tuhan marhite aka wikni nasida marsada-sada Tuhan. Gabi calon situa di tonga-tonga ni Uriam Tuhan. Parjolo di bohaliho do nasida Tuhan. Marhite hatam nabadiay Tuhan. Naung ditangyok nasida Tuhan di bagasan parmingguon sadario Tuhan. Los hatamido Tuhan agapi bohal nasida. Lau madalani akapar siajaran tujulan niario Tuhan. Godang godo Tuhan. Aka hagalio nang haurangan ni nasida. Mungkin di pardalanan ni parsiajaran ni nasida pe Tuhan. Godang aka arsak ni roha Tuhan. Ali asi ni roham do Tuhan. Atok tong mangihot nasida Tuhan. Tarlumobi ma Tuhan dia ka keluarga. Na mendampingi. Na mengelehon dukungan Tuhan. Anggiat boy nasida si sadar roha Tuhan. Lao Tuhan madalani parsiajaran hobar tulomoni roha. Moliate ma Tuhan. Sude tang yang namion. Do telek-telek namion Tuhan. Upasahat kami ma tubagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari demahita los papapungu ma peliata. Pasu-pasu kami, oh Tuhan.
Rimma hita jongjong salutna. Tatangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut selul na denggan dot na saulibasa na mauliutus, upasatami masian en lermi tuhami pelianami tuho, sejalo may gabi wap na khusus di jolom, pasu-pasu may jaramoti, asaho parasiat kami pelianon patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion, buhay marohan nami marhitete tordim, asalamu tadahami godang ni silanulan mi tuhami, asalam girgir hami madok muliate tuho, mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di bona tongaon songo na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami soan panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togion tu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Mulak mahamu di bagasadame, jalo hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim.
so